Vawisun hi June ni 9, 2023 a nih a. Manipur buoina fe meka hin Meiteihaiin indo ding thu an puong ta. An hlawmngai pawl pakhat, COCOMI bul tumin People Convention nei a nih a. Misuol Manipur buoina tharum thawtuhai chunga indo ding kan puong a nih an tih. Hi thu hi Imphal-a inhmukhawmna an nei ṭuma an hril a nih. People Convention chun Manipur mi indik tak hnam dang danghai chu hi indona hin tribal hai dopui dingin mi an fiel bawk a. Hieng anga indo an puong ta chu public emergency hmang nghal a nih an ti a. Insukhlimna thil chi dang danghai an khap a. Thina le sakhuona chu an ṭhangsa tir chuong naw. Meiteihai pungkhawmna hin silai inruk suok a umhai lo pe kirtuhai chu kan thlawp naw ding ti thu an hril sa bawk a nih. Sipaihaiin Imphal phairuoma beipui an hung thlak ding a ni naw a. Hieng silai inhmanghai hi an hung zawng ding a ni naw an ti chu. Sipaihai hin tribal helhai an veng ding a nih an ti a. Tribal hel pawla inthoka hringna chanhai chu ram ta dinga hringna inhlanin an puong a. An ni hriet zingna ding buotsai ni sien tiin an rel a nih. Manipur sawrkarin khawveng himtu ding an din a, indona fe lai zinga hin volunteers khawm inruot ding ti an rel sa bawk. Meitei hel pawl, Meitei Leepun an ṭhuoitu pakhat Pramod Singh chun hi chungchang hi a lo hril lawk dai ta, state sawrkar le central sawrkar an inrawl vat naw chun tuolsung indona suok ngei ding a na. Chu huna chun tribal hai hi an inveng thei naw ding tiin lampui dang chatnahai kilometer 15 vel sunga mi chu an target hmasa tak ding thu a hril sa bawk a nih. Meiteihai lai silai kawl phalna neituhai chu training an nei mek niin Singh chun a tarlang. Zani hmasak khan silai 29 puok thei thil ṭhenkhathai hmusuok nawk a nih a. Silai an hmusuok ta po chu 900 bawr vel a ni ta tiin an hril. A mu khawm 1580 vel an man ta bawk a. Sipaihai hin tuhai kuoma inthoka lak kir am a ni ti ruok chu an puong ve ngai nawh. Manipur sipaihaiin an thuruolpuihai corona-a an inrawl niin Kuki Chief Association, KCA, Chandel chun a hril. June ni 6 khan Thingkangphai sevela khuo pali raw a nih, a ni dan a tarlang a. June ni 5 khan Sajik Tamphak khuoa IGARs hai le inbiekna an nei a. Sipaihaiin Serou le Thingkangphai a sevel chu buoina a re theina ding le hnam hni kara buoina sosang vengna dingin thunun an nuom thu an hril a. Khawsung ṭhuoituhaiin ngun takin an ngaituo hnunga rem an lo ti a. Nisienlakhawm darkar 24 sung hnunga inremna hi sipaihaiin an bawsiet a. June ni 6 zingkar silai hmet puokin khuo iemani zat an raw zui nghal niin KCA haiin an tarlang. Le hienghai po hi chanchinthar ei ngaithlak thei chu a nih.